moalyũku ma nzeve, na ũndũ kũendee na kũalyũka, now'o tũendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna mũũndanĩ, na mũno mũno makonetye mowau. Mĩthanga kwĩthaa yamosie mũno, na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na mũtaalamu ũla ũnwĩtha aitũelesya yo nata tũtonya kũkitana na mowau aa tũkomanaa namo mĩũndanĩ yitũ, kana o mathĩna ma mũthanga kwĩtha wĩ mũmosu, nata tũtonya kwĩka nĩkwĩtha kĩeleelo ĩla tũũlika nthĩnĩ wa nĩma nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩtwakwata ngetha ĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ na ũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Wetha wĩ na ĩkũlyo, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twĩthĩwa tũisisya ĩkũlyo yaku kana mawoni maku na kũvikĩĩa na ũkũsũngĩa. Na ĩndĩ eka nĩthokye mũeni witũ atavye etawa ata na aumĩte va. Karibu sana, wamũkĩte ata? Nyamũkĩte nesa mũno ta mũndũ. Ĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Jeremia Kawai, numĩte kambuni kwĩtwa Growmate Kenya Limited. Ninyie nĩũngamĩe Nairobi Coast Region ta senior agronomist and the business lead. Na ũmũnthĩ nĩ vaa studio nĩneene na mũĩmi. Nũndũ ũtukũ mũima mbua ĩkomie yuĩte. Na yu andũ nĩmekwatĩla maembe mavande. Ĩĩ. Lakini nũseo mũndũ akamanya ĩla nĩũvanda, lĩu ũũ wake wamea, challenge nĩkĩkwambĩĩa, kana mathĩna nĩmekwambĩĩa kũĩvũĩla ũla mũmea wake ũvandie. Na yu nũndũ wa ĩvinda, nĩendaa tũthi o ĩmwe kwa ĩmwe. Yala mbua yaua, nĩ kyaũ kĩla kyongelekaa mĩũndanĩ yitũ? Kana nĩ mathĩna meva ala mongelekaa kwa wingĩ? Ũwau ũla wĩtawa mbaa, ũla ũetawa nĩ mbevo, aingĩ maasya mamĩtaa mbevo, nĩw'o wongelekaa kwa wingĩ. Kwoou nũseo mũĩmi akamanya kwa ũkuvĩ ndawa ya mbaa. Lilikana, mbaa nĩ mbingĩ, nĩ mĩthemba mingĩ. Ve ĩla yĩtawa mbaa ya kĩmũu, kana powdery mildew. Ve ĩla yĩtawa mbaa ya nganga, kana leaf rust. Na ve ĩla yĩtawa mbaa ya malangalanga, kana leaf spot. Na ve ĩla yĩtawa mbaa ya mũthamba, kana stem botrytis. Ekana na mbaa lĩlĩ, asu nĩmo maĩmaa na andũ. Ĩĩ. Yu ndawa ya mbaa yĩtawa Azocon. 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 Na aĩmi amwe mambaa ũmbeja, nũndũ mambaa ũtamũka ũkethĩa ĩtiũlika nesa. Ĩĩ. Nĩ Azocon. Azocon. Ĩĩ. AZOKON. Azocon. Na kĩthimo kyayo ĩ, nĩ mililita 10 kwa mũlũlũ wa 20 liters. Wĩtha waminana na mbaa. Yo mĩtĩ ĩla ĩkwatawa nĩ mbaa kana mĩmea ĩla ĩkwatawa nĩ mbaa nĩ yĩva? Kĩembe kĩkwatawa nĩ mbaa. Mũno vyũ. Kĩsungwa nĩkĩkwatawa nĩ mbaa. Kĩtũngũũ nĩkĩkwatawa nĩ mbaa. Mboso, ta yu tũilyĩ mũvanda, nĩkwatawa nĩ mbaa. Yaani, na mĩmea mbingĩ ĩla tũvandaa nĩyoneawa mũno nĩ mbaa. Mwĩĩnĩ wa nyanya, mbaa nĩyonekaa. Kwoou vau kwa ndawa ya mbaa ĩsu nĩkwĩtwa Azocon, no nginya kĩla mũĩmi amanye ndawa ya mbaa yĩtawa Azocon. Namĩambĩĩa nayo nũndũ kwaua kĩla kyongelekaa vyũ nĩ mbaa. Aya, ũvandenĩ ũũ wa mĩdudu, tũineena generally, tũtanamba yu kwambĩĩa ũsangũanga ũĩmi, kwambĩĩa wavanda, wambĩĩa kumya malaa, ĩtunda yambĩĩa kwĩkĩka, nĩtũũlika vau, tũthi na step by step. Ũvandenĩ ũũ ũngĩ wa mĩdudu, ĩla kwaua, mĩdudu ĩla yongelekaa nĩ ĩla twaasya nĩ soft bodied, kana tũmĩdudu tũũ twĩ na kamwĩlĩ kololo. Kololo. Na yu no nginya wĩthĩe wĩsĩ yo ndawa ya kamũdudu kau soft bodied kana kena kamwĩlĩ kololo. Isu nĩ ũndũ ũmwe na wĩũ ila syĩtawa aphids. Ũmuu mweũ na ũmuu mwiũ, isu ti white flies. Ĩĩ. Na ingĩ syĩtawa woolly aphids ikwataa masungwa. Na mealybugs. Mavivi. Na mavivi. Kana kĩndũ kĩngĩ kĩtawa cutworm kana yĩumbĩ. Ndawa ĩla ũtonya kũtũmĩa kũminana na mĩdudu tũ tw'onthe nĩ yĩva? Nĩ kana wĩthĩe mũĩmi nĩnamba ũmũnenga shortcut ya ndawa ila ũtonya ũvulany'a akamanya nĩwamina mbaa na nĩwamina tũmĩdudu. Ndawa ĩsu yĩĩtwa Time Carb. Time. Time Carb. Time Carb. Time Carb. Ndawa ĩsu wĩ nayo, wĩthĩa wĩsĩ vai kamũdudu keũtiala. Waitha nĩ kaũmulu keũ, waitha nĩ ũmumw'o, waitha nĩ scales, waitha nĩ mealybugs. Nasyo mealybugs ko nikwataa iembe na masungwa na nikwataa mavavai mũno. Mavavai kwanza mũno vyũ. Mũno. Makananga. Na nĩwona kala kainũ ketawa tuta, katonyaa ĩnyanya. Bado ũkũnĩte time carb, wĩthwa ũminanĩte nako. Yu kwoou nĩendaa nĩnenge mũĩmi ndawa ilĩ main, kana ndawa ilĩ key sya Gromate Kenya Limited. Ĩĩ. Ndawa ya mbaa ĩnĩkwĩtwa Azocon, na ndawa ya kamududu ĩnĩkwĩtwa time carb. Time carb. Ndawa isu syĩ ilĩ kwakwata, wĩĩthĩa nyie nĩnamanya nĩnatethya mũĩmi. Kĩla ũkwĩtha oolwa tu katika ndawa isu ilĩ, no kĩndũ kĩmwe o kĩtawa sticker. Sticker ĩla waĩlĩte kũvulany'a na ndawa. Ĩĩ, o vanini tũsisye wasya waku nĩ kana ũke sawasawa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na ũneena na Jeremiah Kawai kuma Gromate Kenya, ala nĩ aseũvya ma ndawa sya mũũndanĩ. Na ĩndĩ tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa ũndũ ũtonya kwaĩlya nĩma yaku. Nũndũ nĩtwĩsĩ kwĩna moalyũku ma nzeve, na ũndũ naweta nĩmokanĩtye na mathĩna maingĩ ma mĩtutu, mbaa yĩ kw'o, na ĩndĩ nĩwatavya ĩũlũ wa ndawa ya mbaa, Azocon, na nĩwatavya ĩũlũ wa ndawa ĩsu ĩngĩ ya kũkitana na tũmĩtutu tũu tũũnyamaasya we mũĩmi, time carb, na ĩndĩ no kwĩthĩwa aitũelesya yo nĩva twaĩlĩte kwambĩla kwĩkĩĩla ndawa ii mĩmeanĩ yitũ, na twaĩlĩte kwĩkĩa kĩthimo kĩana ata, na ĩndĩ nasya ethĩwa wĩna ĩkũlyo, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915, kana ĩngĩ no ũlike nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana no ũlike nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na nĩngwĩthĩwa ndisisya maũtũmani maku na maũkũlyo maku aivikĩa na kũmasũngĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaĩlya ũĩmi witũ. Ta yu nĩnĩsĩ aĩmi onthe melekele mũũndanĩ nũndũ mbua nĩyuie, ĩndĩ Jeremiah e vaa nĩ kana kũũtavya ũsũngĩo wa mathĩna ala mokanasya na yĩla twalika mĩũndanĩ, na ĩndĩ ũsũngĩo ũũ wĩkwata kuma kambunĩnĩ wa Gromate, nĩ kana wĩthĩe nĩwokitana na mathĩna asu, waminana namo, na wavikĩa na ũkwata ngetha ĩla yaĩlĩte. Jeremiah, tũendee. Ĩĩ, ũnavika kwa sticker. Asante. Na ũũ ũnambĩa wasya wakwa, ĩĩ, ũnapotea kidogo. Ĩĩ. Ndĩsĩ nĩ ta mũndũ, kana nĩ mĩtambo. Nyendaa nĩsyokee kanini yaku. Nasye, niĩ nĩnasya ndawa ya mbaa yĩtwa Azocon. Na nĩthimawa 10 mils kwa 20 liters. Na ngaelesya ndawa ya mũdudu w'onthe ũla ũya mũtĩ waku ĩtawa time carb. Na yu naasya woosa Azocon, wavulana na time carb. Nĩkana time carb ĩthimawa 5 mils kwa 20 liters, kana mililita 5 kwa mũlũlũ wa 20 liters. Wavulana ndawa isu syĩlĩ, kĩla ũkwĩtha yu ũtialĩtye kwongela nĩ sticker kana lembwa. Sticker wa Gromate, ũla nĩw'o best, nothimawa mililita 3 kwa mũlũlũ wa 20 liters. Wĩtawa Polysil. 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 Nĩkana wĩenda ũseal deal syonthe sya ũĩmi. Kwoou, Polysil. Sil. Ũvulany'e. Yu sticker nĩ yake. Kĩndũ kya mbee, mbua ĩno yĩkua, wakũna ndawa, mbua nĩthambasya ĩla ndawa yaku. Yu sticker ũkwĩtwa Polysil, ũtumaa ndawa yaku ĩtathambw'a nĩ mbua. Nũndũ nĩyĩkwatĩlĩte vu. Nĩyĩkwatĩla. Number two, ũkakũna ndawa ĩno yaku ũvulanĩtye na sticker wa Polysil, na kũtua ĩtina wa ndatĩka 30, ona ndwaĩle ũkwatwa nĩ kĩũũyũ kana kĩmeto. Ndawa yĩ vau. Ndawa yaku ĩtĩ vandũ ĩthi. Ũkakũna ndawa na kũimina ndatĩka 30, na Ngai aikũathima na mbua, ndũmaka. Ĩĩ. Nũndũ nũtũmĩie sticker wa Polysil. Yu, wĩna time carb, wĩna Azocon, na wĩna Polysil, wĩtha wokita mũdudu na wokita mbaa. Yu nĩendaa, isu nĩ tayo, nĩ kwanza, nĩ tayo general introduction yakwa. Ĩĩ. Yu nĩendaa tũsyoke ĩtina, twambĩĩe yu ĩndĩ vaaya kwa mbanda. Ĩĩ. No kana yu twambate kavola, twavanda kĩndũ nĩkyamea kana mũmea nĩwamea. Wavika ĩlaanĩ, twĩĩkana naw'o ata? Nũndũ no nginya tũvande tũewe ĩlaa ĩthandĩke. Na ketha nĩ lĩu ũtaumasya ĩlaa ta ĩkovisi, twĩvuvĩĩe ĩkovisi yitũ ata yĩkũnze na kĩtũngũũ? Ĩlaanĩ yauma, twĩlasimĩthye ĩlaa yĩĩ ata ĩtw'ĩke ĩtunda? Ĩndĩ kana ĩtunda, o na mũkea nĩ ĩtunda. Yĩla naasya tũlasimĩthye ĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda, mũndũ nĩkwĩsa kwasya, "Ai, ndĩtesa kwĩw'a ayasya tũlasimĩthye ĩlaa ĩtw'ĩke mũkea." No nginya nĩelesye nesa wĩthĩe mũĩmi nĩwakwatya. Kana ĩlaa yĩete ũsyao. Kana ĩlaa yĩete ũsyao. Ĩĩ. Naw'o ũsyao ĩtunda yĩĩ twĩnenevya ata? Na matunda aa meĩtha me maingĩ ata? Na meĩtha me na sula mũseo ata? Na twĩĩsa kwongela mũyo ĩtundanĩ yĩĩ yitũ ata? Na tũyongela kĩlo na ũletu na ũnene. No kana wĩthĩe mũĩmi nĩwamanya kũĩma akwate faida. Yu twambĩĩe. Mbua nĩyaua. Nĩwavanda mũmea. Nĩtũmĩa ndeto ĩsu ya mũmea. Ndikaasye nĩwavanda mbemba na mboso. Wĩsa kwĩw'a mwaitũ ũmwe aasya, "Ndinaiw'a mwana ũsu aiweta mbũmbũ." Nĩkyo kĩtumi ngũtũmĩa ĩsyĩtwa yu ya mũmea. Nĩwavanda mũmea waku. Ĩĩ. Mbemba, kana mboso, kana mbũmbũ, kana o chochote kĩla wavanda, nĩkyamea. Yu tũeye lĩu witũ yu kwambĩĩlĩla vau. Kĩndũ kya mbee, ve kamũdudu kala ketawa cutworm kana yĩumbĩ. Kethaa nethoka mbemba sitũ kana mboso ĩkang'athũka na kayumbĩ kaa makaa. Kĩla mũndũ wĩsĩ yĩumbĩ. Ndawa ya yĩumbĩ, nakwĩa nĩsyo nĩkwĩtwa Thymocarb. Na ve ĩngĩ nũndũ vatili wa Musa nĩ ũsĩnĩ. Ĩĩ. Nĩ ũthi ndukanĩ. Na yo by the way ndukanĩ nĩ va? Nĩ Agro. Ũwe ndawa sya Gromate. Na nduka yonthe ĩla yĩ Masakũ yu nĩmekĩie ndawa sya Gromate. Ketha wĩ Wote, wĩosa ndawa sya Gromate va? Makongo Agrovet nĩusĩsye. Sandra Agrovet nĩusĩsye. Makamithi Wote nũnenganie order, ndawa enasyo. Grace Agrovet, enda wose ndawa sya Gromate. Na Gracious Land Agrovet ya Wote na Kĩlala, ndawa enasyo. Wetha wĩ Nziũ, vau Eden Agrovet na Tazama Agrovet, ona Wote Tazama Agrovet, latya ndawa sya Gromate vau. Ũketha wĩ Mĩlanga Thonzonĩ, Josam Agrovet. Ĩĩ. Nĩwe waĩ wa mbee kwĩkĩa ndawa sya Gromate Kathonzweni, Josam Agrovet. Ũketha wĩ Ũtĩnĩ, no ũya wa Masii. Ũnayatũmĩa kamera ĩya nĩyo mũĩmi ũkwene nesa. Ĩya nĩyo mbene nesa mpaka metho. Ĩĩ. Ũketha wĩ ng'ondo wa Ũtĩnĩ, Join Agrovet ena ndawa ii. Makamithi Agrovet ya Emali, ndawa ii syĩvo, na Kĩma Agrovet ya Sultani, Kĩma Agrovet yĩ Sultani, yĩ Emali, Kĩma Agrovet yĩ Makĩndũ, na yĩ Kambu. Enda wose ndawa sya Gromate ndukanĩ isu. Ketha wĩ Kibwezi, ndawa sya Gromate nũũsyona Sandra Agrovet, County Agrovet in Kibwezi, na nũũsyona Kibwezi Farmers. Na kwĩ agrovet ingĩ mbingĩ siĩte ndawa ii, nditonya kũmention masyĩtwa onthe. Tũsyoke vaa kwa kũvanda. Twĩ tũnavanda mbemba yitũ ĩkathandĩka kana mboso ĩkamea. Twaasya yĩumbĩ nĩyĩũtila. Wĩosa ndawa ĩkwĩtwa Thymocarb, ĩminane na yĩumbĩ yu. Na nũndũ vatili wa Musa nĩ ũsĩnĩ, ĩĩ, nũũthi nĩũvika Makamithi ũkethĩa kavisi ka mwiso ka Thymocarb kanenganwe. Ndũsyoka ũtena ndawa. No wĩtye ndawa yĩtawa Groprid. Ĩsu nĩ ya mũtu. Groprid. Gro? Groprid. Prid. Ĩĩ. Ĩsu nĩ ndawa concentrated vyũ. Ala mesĩ kĩthyomo kya ndawa nĩ acetamiprid ya 700. Groprid. Ndawa isu syĩlĩ nĩ ũtũmĩa ũkaminana na kyaũ? Na mĩdudu ĩsu, cutworm kana soft bodied, ĩla tũkwasya yĩna myololo. Groprid ĩthimawa gramu 2 kwa 20 liters nĩ ya mũtu. Na yũkaa na kala kasamũ ketawa measuring cone kaũthima ndawa sya mũtu. Vau nĩtwamina mũdudu. Lakini lĩu ũũ witũ nĩwaĩlĩte kũthaka na mĩtũkĩ. Kwoou nĩtũkwenda tũũnenge lĩu kana foliar ya kĩw'ũ ĩla ĩvuvawa matũnĩ. Ĩĩ. Nayo foliar ĩsu yĩthaa ĩthengeanĩe na ndawa ĩno nakwĩa yĩtawa Groprid. Yĩtawa Grow Speed. Ĩ foliar yĩtawa Grow Speed. Nũndũ wĩenda mũtĩ waku kwĩana mĩtũkĩ na speed. Kwoou ũkavulany'a Grow Speed ta foliar, ĩla ĩthimawa 20 mils kwa 20 liters, na Groprid ta ndawa ya ũmina mũdudu. Wĩthĩa wĩ sure kana lĩu waku nũũthaka na mĩtũkĩ ũte kũũmwa nĩ mũdudu. Lilikana sticker. Nĩkwĩie no ĩmwe ĩla nĩ seal deal sya mũũndanĩ yĩĩtwa Polyseal, na yĩthimawa 3. Kwoou lĩu waku wĩ mũnini, etha nĩndĩ ũvandie kathandĩka, wĩĩkĩa Grow Speed ta foliar, wĩkĩe Groprid ta ndawa ya mũdudu, na ũyĩkĩa sticker wa Polyseal. Ndiesa kĩw'ũ nĩetha nĩthimĩte o ila 20 liters. No ila 20 liter. Na by the way, wakũlya kũlya ũseo mũno nalilikana. Aĩmi aingĩ, ndienda kwasya matĩsĩ ũkoloka ndawa, nĩendaa ũmamanyĩthangya mũnango ũndũ ndawa ĩkolokawa. Ĩĩ. Ndawa wosaa mũlũlũ wa 20 liters, ũkekĩa kĩw'ũ kĩ quarter. Na weekĩa kĩw'ũ kĩ quarter, ũyĩkĩa ila ndawa syaku syonthe, ũyĩkĩa, etha wĩkĩaa Groprid, ũyĩkĩa Groprid 2 grams. Ũisyoka ũyĩkĩa Grow Speed Foliar, 20 mils. Na wosa sticker yaku ya Polysil, ũyĩkĩa 3 mils. Na ũikoloka ndawa ĩsu. Lilikana kĩw'ũ kĩu kyaku kĩ quarter, ũikoloka. Ĩtakwatana. Usũĩĩsya ĩndĩ yu ndawa, ũla mũlũlũ ĩndĩ, mpaka vala 20 litres yĩthaa ĩvikĩte. Ũsu nĩw'o mũkolokele wa ndawa mũseo. Nũndũ ĩla weekĩa ndawa ĩno, weekĩa kĩw'ũ kĩĩ kyusĩe na weekĩa ndawa, kũkoloka ndawa ĩno wĩĩthĩa ti laisi. Lakini ĩla weekĩa kĩw'ũ kĩ quarter, weekĩa i ndawa syaku syonthe sya Gromate, vamwe na sticker ya Gromate ĩno ĩkwĩtwa Polysil, na wakoloka. Alafu yu ĩvindanĩ yĩu ũendee na kusũĩĩsya kĩla kĩw'ũ, wĩthĩa ndawa ĩsu yĩendee na kũkoloka vyũ. Ũsu nĩw'o mũkolokele ũla wa kĩsũngũ na wa kĩsasa wa ũkoloka ndawa. Yu nĩtwakũna lĩu witũ ũla mũnini tũvandie, twakũna ndawa ya mũdudu, na twakũna foliar ya Grow Speed. Kwoou lĩu ũũ witũ nũthakĩte na mĩtũkĩ. Tũsisye kĩndũ ta mboso. Mboso nĩkwatawa nĩ kĩndũ kĩkwĩtwa mbaa. Ĩla leaf rust kana nganga. Kwoou ethwa nũũkũna mbosonĩ, ndũkwongela ndawa ya Azocon ya mbaa vau mũlũlũnĩ. Nũndũ ndawa ii sya Gromate niivulanaa syonthe. Nĩngwĩsa kũũtavya ndawa sya Gromate ila ũtavulany'a nenge nĩ syĩva tũimina. Kwoou ethwa wĩ mbosonĩ, kana wĩ siembenĩ, kana wĩ malaanĩ ma siembe, kana ma masungwa, kana o nzũũnĩ, ndũkwongela vau ndawa ya mbaa yĩkwĩtwa Azocon. No kana wĩthĩe lĩu waku ũtinakwatwa nĩ mbaa. Azocon nĩyaũmina mbaa. Aya. Yu nĩ ta lĩu witũ nĩwambatĩte. Ve malĩu amwe maĩsawa nĩ tũmĩdudu tũngĩ special. Twĩtawa thrips na mites na leaf miner. Thrips nĩ ndaa ya mũthemba, nĩ ndaa. Nayo mites nĩyo syĩtawa red spider mites kana ndaa ndune. Nayo leaf miner aingĩ maketaa kasoli. Yu natw'o tu twĩ ndawa yatw'o special. Mbee, matokeo ma leaf miner methaa mailyĩ ata? Wĩthĩaa ĩtũnĩ, teto ya ĩsungwa yĩ ĩsole. Ũu. Na yu thrips wĩthĩaa tũmatũ tũla twaimbya tumĩlile. Tumĩla na ti tũtambũku nĩtwĩkũnzĩte. Ũyĩthĩa wĩona kovembaa. Nĩ tũsamũ tu twĩtawa thrips nĩtwo tũĩsaa. Nayo ndaa ndune syĩkalaa ĩtũnĩ mwondo wa ungu. Syonekaa nesa isungwanĩ. Syonekaa nesa andũ ala maimaa ndũlũ. Na syonekaa nesa ivavaĩnĩ. Na syonekaa nesa ĩnyanyanĩ. Ndaa isu. Yu ndawa ĩla nzeo ya ũmina ndaa isu. Na ĩtĩkũaa nzũkĩ. Ĩĩ. Yu ndawa ĩno ũseo wayo nĩ kwĩtha yĩmina mĩdudu ĩla ĩnĩũmĩsya mĩtĩ, lakini ĩtĩkũaa nzũkĩ, yĩtwa spirometer. Spirometer ĩthimawa 5 mils kwa 20 liters. Spirometer. Na nĩyo ĩtumaa kĩkaa kyumĩla ĩsungwanĩ. Nĩyo ĩtumaa kĩkaa kyumĩla yĩembenĩ. Mĩdudu nĩkwĩtwa thrips. Ĩsu ĩkala, nĩyo ĩtumaa kĩkaa kyumĩla. Kwoou ĩla ũkwĩkĩa spirometer, wĩthwa ĩsianĩa na kĩkaa kĩkese kũthandĩka. Nũndũ thrips syakalya, nĩsyo itumaa kĩkaa kĩthandĩka va ĩtundanĩ yaku. Kwoou wĩtũmĩa spirometer. Ĩsu nĩ ndawa ya ũsiĩĩa kĩkaa. Lakini kĩkaa kĩetawa thrips. No nginya nĩelesye kĩtaalamu, ĩĩ, kĩkaa kĩĩ kĩthandĩkĩlaa va. Ndĩkasye atĩ spirometer nĩ ndawa ya kũiita kĩkaa. Mũĩmi athi ũkũne ĩsungwa yake saa ila kĩkaa kĩlikile. One kĩte ũthela. One kĩte ũthela. Aĩle ũkĩsiĩĩa kĩte Aĩle ũsiĩĩa kĩkaa kyu kĩikalike. Aitũmĩa spirometer. Na ndawa ĩsu ĩkwĩtwa spirometer, ĩthimawa 5 mils, na ĩtũaa nzũkĩ. Nũndũ yu lilikana aĩmi aingĩ nĩmesie ũmanya kũtũmĩa space nesa. Ũkethĩa mũndũ ena masungwa, aĩmĩte masungwa mwondo, ĩĩ, maembe mwondo ya. Na ve kasilo ka kaĩthi ũseũvĩtye nesa kaketha na ikuthu mbingĩ nzeo nesa, na ayĩkĩa myatũ mũthenya. Ayĩkĩa myatũ ya nzũkĩ. Yĩla ũkũna ndawa isi ũmina nzũkĩ kwa malaani. Ĩĩ. Ũkee kũmina nzũkĩ na ũkĩ nũkũnyiva. Kwoou tũmĩa spirometer. Wĩthĩe nzũkĩ syaku. Nĩwĩsĩ nzũkĩ syaku, ethwa mwatũ wĩ nzũkĩ 3000. Na tũtinakw'a ona kamwe. No kana wĩthĩe nũũkwata kũsũvĩa kyaũ, tũmĩdudu tũla tũngĩ tũũkũtetheesya mũũndanĩ ũsu waku. Ĩĩ. Nũndũ ve tũngĩ tũtetheeasya twĩtawa ladybird, twĩsaa aphids. Kwoou tũmĩa spirometer, ũmine thrips, ũmine spider mites, na ũmine leaf miner, ĩndĩ ũtialye nzũkĩ syaku ũitũmĩa spirometer. Aya. Tweeye lĩu witũ. Yu nĩwambatĩte. Ĩĩ. Ũthengeeye wĩthĩe nĩweew'a kumya ĩlaa. Ve kĩndũ sa, mavinda amwe mũĩmi ũtamanyaa nĩ kyaũ kĩendee mũũndanĩ wake. Lĩu waku nĩkwĩtha wambatĩte nesa, lakini ũtona stress yalika mũũndanĩ. Stress yalika mũũndanĩ. Yu ũtĩkũlya ĩ, mbona nĩngũnĩte ndawa ya mbaa, nĩngũnĩte ndawa ya mũdudu, lakini ũlĩu wakwa ndikwona wĩ mũsanzamũku nesa. Kwani ko ve kyaũ? Ndũkasye mũũnda waku woniw'e kyeni. Aiee. No mĩmea yaku yĩna stress. Na ve ndawa yĩtawa Sea Gold. Sea Gold. Sea Gold. Yaani thaavu wa ũkanganĩ. Sea Gold. Ĩthimawa 10 mils kwa 20 liters. Twasya nĩ stress manager, kana nĩ ya kumya stress mũtĩnĩ, na nĩ biostimulant. Ĩla tũkwasya nĩ biostimulant, twĩasya ĩtũmĩke ata? Mũĩmi ũla wĩw'aa atasya, "Mĩtĩ yakwa nĩ mĩtĩnu," kana "Mbemba syakwa mbona nĩ ta itĩnie," kana "Mboso syakwa nĩ ta itĩnie itekwĩana," kana "Ĩkovisi yĩĩ yakwa nĩ ta ĩtĩnie. Last week nĩnoonoo yĩano." Yu Sea Gold ĩno nĩ ya ũtuma mũmea waku waumya wenze, kana wambĩĩa kwĩana, matũ mambĩĩa kwĩkusya. Lilikana twasya grow speed nĩyo yĩeyaa ĩtũ ĩneneve. Grow speed. Ĩla ũkwenda kũea wenze kana matũ, ĩĩ, etũmĩa grow speed. Grow speed. Lakini ĩla mũtĩ waku nĩ mũtĩnu, wĩamba ũkũna Sea Gold, ũsitũe mũtĩ ũsu waku wambĩĩe kwĩka ata? Kwĩana. Kwĩana. Wasitũa na Sea Gold, nĩw'o wosaa grow speed, ũkaendeea na kwĩka ata? Kũea. Vau nĩwona nũseo nambe kũelesya mũĩmi nĩlikilye vau akwatye nesa. Ĩĩ. Etha mĩmea yake nĩkũtĩna, kana ndekwona lĩu wake wĩkusĩtye nesa mũũndanĩ, akakũna Sea Gold. Na yu ũseo ũngĩ wa Sea Gold nĩ ũmwe. Sea Gold nĩkũnawa vaa myeinĩ nthĩ ĩla yĩtawa drenching. Yaani, ĩsu nĩ foliar ĩmwe ya kĩsasa, ũtonya ũkũna ũlũ matũnĩ, kana ũkakũna vaa myeinĩ nthĩ. No kana mũtĩ waku ũye na myei. No wĩke drenching, ũtũmĩa Sea Gold ĩsu. Nĩ foliar special. Kwoou no ĩye na matũ. No ĩye na matũ, na no ĩye na myei. Nĩkyo kĩtumi ngwĩa mũĩmi, product sya Growmate nĩ unique. Ĩĩ. Nĩ unique. Nũndũ yu wĩna Sea Gold, no ũdrench vaa mũthanganĩ. Kana ũkakũna vaa matũnĩ. Nĩkyo kĩtumi foliar ĩsu ĩkwĩtwa Sea Gold nĩ unique vyũ. Na so far no ĩmwe sokonĩ. Vai kambuni ĩngĩ wĩna brand ĩsu ya Sea Gold. Ũtonya ũkũna matũnĩ, kana ũkadrench vaa mũthanganĩ. No ĩsu ya Growmate yĩkwĩtwa Sea Gold. Nĩthimwa 10 mils kwa 20 liters. Tũendeeye. Mũtĩ witũ nĩwathaka, wavika ĩlaanĩ. Nĩenda mũĩmi wĩthĩe nĩwakwatya. Yo ĩlaa yĩĩ twĩe ata? Kĩndũ kya mbee, ĩlaa yambĩĩa kũthambĩka, ve ndawa waĩle ũkũna yĩlaa mavũlĩke maingĩ. Okay? Ĩĩ. Na ndawa ĩsu waĩle ũkũna yĩlaa mavũlĩke maingĩ, no yo yĩthaa na kamolecule kangĩ ka kũsukuma yĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda. Nenda yu, ndinamba weta masyĩtwa, nambe wĩthĩe mũĩmi nĩwakwatya. Na ve foliar ĩngĩ, ũtonya ũsisya ũkasisya ũkona, mũtĩ ũũ wakwa, ĩlaa yĩĩ nĩvũlĩkĩte nesa. Nĩngũkĩla ĩmwe ya ũkũna, ĩvũlĩkye ĩlaa yĩngĩ, tondũ nĩona nĩvũlĩkile kyaũ? Nũndũ nesa. Nũndũ ala mevo nĩmeanĩte. Nĩmeanĩte. Na ii nĩ ndeto itaneenawa nĩ salesman. Ĩĩ. Ineenawa nĩ senior agronomist takwa. Nũndũ nyie nendaa ũtavya mũĩmi ũw'o. Nĩ kana amanye ũw'o. No kana amanye ũw'o. Eke kĩla kyaĩlĩte. Eke kĩla kyaĩlĩte. Kwoou twasya, nũtonya kwĩthĩa mũtĩ waku ĩlaa yĩĩ nĩvũlĩkile nesa. Ũkaisya ũkona ndawa ĩno ya kũvũlĩkya yĩlaa nesa, nĩngũmĩkĩla. Nĩenda kwĩkĩa ĩno ya ũsukuma yĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda, nĩetie yĩtunda. Na yu ve ĩngĩ ethĩwa ĩtunda yaku yambĩĩa ũtw'ĩka tũkondu. Ve ĩngĩ ya ũkũnĩĩa tũkondu tũũ twĩthe twĩ tũnene, na twĩ na shape nzeo, na twĩ na ũlĩtu, na twĩ na mũyo. Ndiasĩ nĩwakwatya nesa. Kwaandĩka vu kwa comment section. Yu, foliar ĩla ĩvũlĩkasya ĩlaa nesa, nekalasimĩthya yĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda, yĩtawa zinc bomate. Zinc bomate. Bomate. Ĩsu nĩ zinc na boron ya kambuni wa Growmate. Zinc Bomet. Lakini ũkasisya ũkona, mwelaa yĩ yakwa kweta vũlĩkile nesa. Ndi na thĩna kwakwa wa kũvũlĩkya ĩlaa. Nĩendaa ũsukuma yĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda. Zinc Bomet ĩsu nĩkũnaa wĩa ũsu nũndũ yĩ na boron. Zinc nĩyo ĩtumaa ĩlaa ĩvũlĩka. Boron nĩyo yĩtuma ĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda. Kwoou Zinc Bomet no ĩkũlasimĩthĩsye ĩlaa ĩkatw'ĩka ĩtunda. Zinc Bomet ĩthimawa 20 mils kwa 20 liters. Lakini ũkoka mũũndanĩ ũkasisya ũkona ĩlaa yĩĩ yakwa ko nĩvũlĩkile nesa, na ndinaakũna Zinc Bomet nĩtanzeleilwe. Ve foliar ũkũnaa ĩlasimĩthye ĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda. Na ĩtia ya katunda ke kanini, na yĩisiĩĩa ĩtunda kwĩsa ũvũlĩka. Yĩtawa Calci Bora. Ũndũ wandĩkaa calcium, Calci Bora. Calci Bora. Calci Bora kwa kazi bora. Calci Bora nĩyo yĩkũthũkũma kazi bora. Ĩĩ. Nayo ĩthimawa 20 mils kwa 20 liters. Foliar ĩsu nayo yĩna boron, yĩna potassium, na yĩna calcium. Nĩ yake. Calci Bora nĩ yake. Yĩlasimĩthĩsye ĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda. Na katunda ku kanini ĩtambĩĩa kũea kaneneve. Na ĩsyoka yĩkĩe katunda ku calcium. Wĩthĩe kaikavasũka. Matunda aa maku maneneva. Na yĩisyoka ĩsoften kĩkonde kya ĩtunda yaku mwondo wa nza. Wĩthĩe ta yu kuwie, manyw'a kĩw'ũ kingĩ. Vandũ va ũvasũka, metw'ĩka baluni mekaa kwĩvuvĩĩa. Wĩthĩe matunda maku matevasũka. Calci Bora ĩsu nĩyo ĩtumaa ĩmaana ĩtoa vaa ĩtina, ĩla yĩsawa blossom end rot. Nĩyo ĩtumaa ĩtikitiki ĩtoa vaa ĩtina kana kwĩtha yĩna shape nthũku. Na nĩyo ĩsiĩĩaa maembe na masungwa kũvasũka. Na nĩyo ĩtumaa butternut syĩtha na shape ĩla yo. Ũkethĩa butternut yĩilye butternut ĩtĩilye kĩũkamba. Calci Bora. Kwoou Calci Bora yĩkĩĩlawa ĩla late flowering. No kana ũkwatanie ĩlaa yatw'ĩka ĩtunda wambĩĩe kũea yĩ ĩtunda. Twaasya waenda ũkũna Zinc Bomet, nĩwoona mũtĩ waku nĩwaumie ĩlaa ya mbee kana ya kelĩ. Wakũna Zinc Bomet ũlasimĩthasya mũtĩ kũvasũa yĩlaa. Ũkongela malaa. Ũkongela malaa. Na mayambĩĩa ũtw'ĩka matunda. Lakini ũkasisya ũkethĩa haya, wakwa kovata vũlĩkile na ũtukũ. Wosa Calci Bora, kũna ũlasimĩthye yaa ĩtw'ĩke ĩtunda. Haya. Manya kana ĩlaanĩ mbaa yĩthaa yĩ mbingĩ vyũ. Flower botrytis, ĩlaa yĩĩ nĩ kwĩtĩka, ũkalea ũvulana na ndawa ya mbaa. Kwoou Calci Bora ĩsu ũkavulanasya na ndawa ya mbaa yĩtawa Azocon. Calci Bora ĩthimawa 20 mils kwa 20 liters. Azocon nayo ĩthimawa 10 mils kwa 20 liters. Ĩsu nĩ ya mbaa. Na nũndũ nĩyo tũsamũ twĩtawa thrips twĩ ĩlaanĩ. Na ĩlaa lilikana nĩvo nzũkĩ yũkĩte ũtwa. Kwoou ndũkũna ndawa ĩtonya kũaa nzũkĩ. Wĩosa ĩla spirometer. Ũvulany'e vu ĩlaanĩ yu. Kwoou ĩlaanĩ wĩkĩa ndawa ina. Calci Bora ya ũsukuma ĩlaa ĩtw'ĩke ĩtunda. Na kũea katunda. Wĩkĩe Azocon 10 mils kwa 20 liters. Ĩsu nĩ ya mbaa. Na ũyĩkĩa spirometer ya thrips. Ila itumaa ĩlaa yĩtĩka. Nũndũ wa ũkwatanga ikanyw'a kĩw'ũ kĩla kĩ ĩlaanĩ. Ila syĩtawa flower petals, ĩkaumĩsya flower petals, ĩla ĩkakwata ĩtĩka, spirometer. Na ĩndĩ wĩ seal deal ĩsu na sticker wĩtawa ata, mũtangaasi ũũ wakwa? Polysil. Polysil. Nĩyo sticker ũũvulany'a vu 3 mils kwa 20 liters. Kwoou ĩlaanĩ wĩkĩa Calci Bora, Azocon, spirometer na Polysil. Ndawa ina ĩlaanĩ. Na ndũkesa kwasya ĩlaa nĩyĩkwĩtĩka. Nũndũ Ngai nũtũathimie na mbua yu, tũtĩsa kwasya ĩlaa yitũ yĩtĩka nĩ kũkosa kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩvo. Kwoou ĩlaanĩ ndwĩkĩe Calci Bora, Azocon, spirometer na Polysil. Inchi ĩlaa. Ĩĩ. Jimmy, twĩkĩlanĩlya tũthi ĩtundanĩ. Twĩ vaa ĩtundanĩ yu. Ĩtunda yĩĩ yaku, kĩla ũũsiĩĩa nĩ kyaũ? Nĩ kĩkaa. Na scales. Na yĩthe yĩ nene na yĩ mũyo. Na yĩthe yĩ na shape nzeo. Ata? Shape ya Ĩsungwa kana pix, ve ũndũ ũla yĩthaa yĩilyĩ. Shape ya butternut, ve ũndũ ũla yaĩle kwĩtha yĩilyĩ. Na ũlĩtu wa masungwa aa nĩmatesawa na kĩlo. Waĩle ĩtha. Waĩle ĩtha wĩ mũseo. Na kĩw'ũ yaĩle ĩtha yĩ juicy nthĩnĩ. Ũkethĩa, ndwaĩle kũũma ĩsungwa ũlũnge lĩu, kĩw'ũ kĩĩtĩka vaa. Waĩle kũũma ĩsungwa weekete. Kĩw'ũ kĩvĩte, nũndũ yĩna juicy. Na ndwaĩle kũnenga syana sya standard 3 ĩsungwa. Ũkona kaema ũneena kuma vaa kambatĩtye. Ĩĩ. Nũndũ yĩ mũyo na yĩna kĩw'ũ. Yu nĩendaa twĩkĩe syĩndũ isu. Twasye, kĩkaa kya ĩsungwa kana kya iembe yu. Wĩsiĩe na ndawa ĩsu yĩtawa spirometer. Vau ndwakwatya nesa. Ĩĩ. Nayo kwĩkĩa ĩsungwa yĩ ũnene na mũyo na shape na ũlĩtu na langi mũseo. Wĩtũmĩa volea wĩtawa Okinaw'o. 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 Ĩnesie kuwa mũĩmi ũmwe atasya ĩ, we mwĩa oke naw'o. Ĩĩ. Ĩĩ, mwĩa oke naw'o. Namũkũlya ĩ, nya wambĩa ti ũla volea wĩtawa oke naw'o. Na ũla wĩtawa oke naw'o. Lakini nĩ mawa ũvatisa. Ĩĩ. No neetĩkĩla kyaũ. Kwoou oke naw'o nĩ volea ya kwĩkĩa sukalĩ, ũnene, langi mũseo, na ũlĩtu. Syĩndũ isu syĩna. Mũsũngũ we asyĩtaa desirable fruit characteristics. Mũsamo, ũnene, ũlĩtu, sula na langi. Syĩtawa nĩ okinaw'o foliar. Ĩsu ĩthimawa 20 mils kwa 20 liters. Lilikana aĩmi meka ovisi na kĩtũngũũ. Kĩtũngũũ. Ĩtema ũtambĩtwe ĩ vau ĩ. Paa ĩtundanĩ. Ĩĩ. Nĩtũkothete kwona ĩmwe, ĩtunda yaku nĩyeekia. Etha nĩ maembe, mena maembe. Etha nĩ avocado, yĩna avocado. Lakini mayambĩĩa kwĩtĩka matanamba ũvika vandũ. Ndawa isu nĩsiĩĩaa kwĩtĩka ku kwa ĩtunda yaku. Vau nĩvaetete. Nĩendaa ũkovaelesya paa ye mwiso ndĩmina. Nũndũ ve ka challenge. Ĩĩ. Ka confuseaa aĩmi na kai confuse mpaka agronomist. Ĩkũlyo yu wakũlya nĩyo ĩkũlyo ĩla important ĩtonya ũkũlw'a ndunianĩ. Ĩĩ. Kwa aĩmi ma matunda. Na yu nendaa tũkĩmina nayo vaa ya mwiso. No kana tũlũngalie imwe. Ĩĩ. Twĩvinga i chapter. Aya, wĩthiĩ kovisinĩ na kĩtũngũũ. Yu, waisye kovisi na kĩtũngũũ. Waĩle ũmanya kĩtũngũũ kĩseo kya silingi 10 kyaĩle ũkangĩa form 1 mpaka form 4. Nũndũ kĩna waki. Na kĩtũngũũ kĩseo waĩle ũtilanga wĩkĩĩte helmet. Ndũkaie metho. Ndũkaie metho. Ĩĩ. Yu kĩtũngũũ waema ũkũna okinaw'o. Kĩtĩĩtha na characteristics isu. Ĩĩ. Kĩtĩĩtha na waki. Na kĩtĩĩtha na sama. Na sama. Nĩwaelewa? Kwoou okinaw'o nĩkũnawa kĩtũngũũnĩ. Yĩete ũnini na yĩete waki ũsu. Ĩkovisi. Mbuloka syonthe sya ĩkovisi, waitha nĩ kĩveti kana mũtumĩa. Ĩĩ. Akwata ĩkovisi yu, kĩla ũatĩĩsyaa nĩ kyaũ? Akamba ũkũna, amanya. We ethaa atũmĩĩte ĩkovisi kĩ? Lilikana mbuloka syonthe syaendie sukulu ũmwe. Ethaa aisisya nthĩnĩ kana eyusĩe. Ĩĩ. Yu tũsũasya ĩkovisi yu na kyaũ? Na okinaw'o. Na okinaw'o nĩ 20 mils kwa 20 liters. Ũsu nĩ foliar. Foliar unique. O na yĩsyĩtwa nĩ unique. Okinaw'o. Ya kusũsya ĩkovisi, kĩtũngũũ, na kũete ũlĩtu na mũsamo. Nĩnĩsĩ ve mũndũ ũtesĩ kana ĩkovisi nĩyĩsawa ĩte yĩue ta salad. Nĩyĩsawa mũno. Ĩkovisi ĩkũnĩtwe okinaw'o. Wasama nĩwĩw'aa yĩna tofauti vyũ. Nĩsĩ ve ĩkovisi ĩmwe, nũtonya ũnewa kasaladi ku ke kovisi. Ũkethĩa watona na ũma waũma wĩw'a koya mattress. Vai mũsamo, ĩyĩna kĩw'ũ, ĩina sama. Kwoou okinaw'o nĩyo yĩkĩaa mũsamo. Na ĩla yĩtawa palatability, kana kũtanukĩka nesa. Yaani, ũya, waĩthukĩĩsya mũndũ aiya kĩndũ, ũkethĩa ĩ, wasya kĩndũ kyu kĩyĩtha kĩisama naĩ. Ũndũ ngwĩw'a atanukĩte, kĩu kĩyĩtha. Yes, palatability. Nĩ okinaw'o nĩyo yĩkĩaa palatability mbokanĩ, ta sukuma. Nĩwona? Ĩĩ. Vau nĩvo ngwendaa mũĩmi amanye kana mũkea wa nzũũ, kusũsya nzũũ kĩonza kana mbooso. Waosa mũkea wa nthooko ũkethĩa nthooko yaĩle ĩtha yĩna mbeke 13. Mũkea wa nthooko tũ wĩna mbeke itatũ. Mũkea wa nzũũ tũ, nzũũ nĩ kĩonza na ĩsyaĩte mbeke ilĩ. No waekũlya nĩkĩ? Aiko syo okinaw'o. Yusũw'e ĩtw'ĩke kĩonza. Na ingĩ ũkwata ũyĩthĩa nthĩnĩ nĩ ta nthei, no mbeke ilĩ. Waĩle ĩtha ũkũnie okinaw'o, ũkausũsya nzũũ yaku ĩkatw'ĩka kyaũ kĩonza. Tũsyoke vaa ĩtundanĩ. Nĩtwasiĩĩa kĩla kĩkaa tũitũmĩa spirometer 5 mils. Nasyo scales na mealybugs ĩtundanĩ. Scales na mealybugs ĩtundanĩ. Twasya tũmĩa Thymocarb 5 mils kwa 20 liters. Ĩndĩ ve kĩndũ ngwendaa ũtavya mũĩmi kana scales syĩthaa syĩna challenge. Wendaa wakũna ndawa ya scales, mĩthenya 5 yĩithela, syokea ĩngĩ ndawa ya scales. Nũndũ scales nĩ resistant, kana nĩ ng'endu mũno, itĩĩaa ndawa. Ĩndĩ wĩtũmĩa ndawa ĩno nĩkwĩtwa Thymocarb, nũũsyĩta nthĩ. Na lilikana ũsyokea within 5 days, wakũna Thymocarb. Etha wĩitaa specifically scales kana makwaũ. Nyie naasya no nginya ngatavya mũĩmi ũw'o. Etha wĩitaa specifically makwaũ kana scales, wakũna Thymocarb ũmũnthĩ, etela mĩthenya 5 yĩithela ũsyokee Thymocarb. No kana ũmine ĩ generation ya kyaũ, ya scales kana makwaũ. Nĩendaa ndimina, nũndũ nĩona masaa masembete. Ĩĩ. Nĩelesye kũiita ndano ya masungwa na ndũng'ũ ya masungwa. No kana yu tũka ũsũngĩĩle ĩkũlyo yaku. Very important. Ĩĩ. Ndano ya isungwa yĩiitawa. Ve ndawa yĩtawa Pyracop. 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 Nĩ liquid copper ĩkongola molecule ĩngĩ ĩmwe yĩ vinya mũno ũtamũka. Mwalimũ wakwa wa Kĩsũngũ no wambundĩisye ũndũ ũtamũka. Yĩtawa pyraclostrobin. Ĩ ndawa yĩtwa Pyracop. Ndawa ĩsu yĩilye mũsaala kana pension. Nũndũ ĩkũnawa yĩmwe kwa mwai. O ĩmwe? O ĩmwe we. Ĩsu nĩ mwosho moja. Ĩĩ. Pyracop ũvuvaa mũũndanĩ waku 20 mils kwa 20 liters. Na ĩsu ndĩvulanasya na kĩndũ kĩngĩ eka sticker wa Polysil. Yu vau nĩvo ngwĩie yu nĩwĩsa kũkũtavya ndawa ĩla ya Gromate ũtaĩle ũvulana na ingĩ. Na ĩsu nĩkwĩtwa Pyracop. Nekũnawa yĩmwe kwa mwai ũvulanasya na sticker. Na ũvuvaa mũũndanĩ kwaku, ve nthana na vate nthana. Nĩkĩ? Etha nthana yĩvo, ũiite. Na wetha ĩtĩvo, ũsiĩĩe ndĩkoke. Lakini nĩenda ũkwatye ĩ technicality ya ũiita nthana. Kũvuva nĩ lasima yĩmwe kwa mwai, 20 mils kwa 20 liters, ũvuve Pyracop. Lakini etha nĩwoona mũtĩ ũũ specifically wĩ na nthana, ũvangũlaa ĩ nthana na kaindo ta kavyũ kana ĩvangawe. Na ũitoola Pyracop ĩsu ĩte mbongele kĩw'ũ ũivaka vau ta vundi wa langi. Vau. Vau ve na nthana. Vau ve nthana ũivaka. Na wamina ũvuva Pyracop, in 3 days, osa ĩla Sea Gold ya ũmina stress. Nũndũ nthana nĩ Phytophthora, yĩkalaa mũthanganĩ na ĩlikĩlaa mũtĩnĩ vala mũtĩ waumaw'a kana ĩla wĩna stress. Lakini nũndũ nthana yĩna relationship kana nĩ ĩtaenye na stress sya mũtĩ, wavuva Pyracop weteelaa mĩthenya 3 kana 4, ũkosa ĩla Sea Gold ũkavuva. No kana ũminĩe mũtĩ stress. Na ketha kwaku kũtĩ kĩw'ũ kana kũtuĩte, mũtĩ ũla wĩ na nthana wĩkĩe kĩw'ũ. Na ketha mũtĩ ũsu wĩ nthana nũsyaĩte matunda maingĩ, punguza matunda. Na kwĩ inyie kyakwa nĩũtavya mũĩmi ũw'o. Etha mũtĩ ũsu wĩ nthana nũsyaĩte matunda maingĩ, punguza matunda asu. Ĩĩ. Nũndũ nũke ũstruggle na ũvĩtya kyaũ? Kĩw'ũ. Vau nĩkwatye mũĩmi nĩtwakwatĩanĩa nesa. Kwoou nthana nĩsiĩĩaa kĩw'ũ ũkethĩa kĩũtembea mũtĩnĩ nesa. Nthana ĩsiĩĩaa kĩw'ũ ũkethĩa kĩyĩũtembea. Lakini challenge kĩla kĩnene nĩ mũĩmi ndamanyaa kana ũndũ kĩw'ũ kĩĩ kyambatĩte mũtĩnĩ, kyambataa kĩkuĩte nyamũ yĩtawa magnesium. Magnesium nĩyo ĩtumaa mũtĩ wĩtha wĩ wa ngilinĩ. Na yu kwoou ĩla kĩw'ũ kĩtekwambata nesa, magnesium ĩtĩkwambatw'a nesa. Kwoou mũtĩ ũyũ nũkwambĩĩa ũtw'ĩka yellow. Nĩ saini ya mbee ya nthana nĩ yellow. Yu mũĩmi ndamanyaa yo yellow yĩĩ yauma va. Nĩkwĩtha kĩw'ũ kĩikwambata kĩkuĩte magnesium, magnesium nĩyo ĩtumaa mũtĩ ũtw'ĩka nyaũ? Green. Green. Vau ndwakwatya nesa? Ĩĩ. Vu nĩtwaiita nthana nesa. Lilikana mũiitĩle ũũ wa kũvuva Pyracop 20 mils kwa 20 liters. Now'o mũiitĩle ũla ũiitaa ndũng'ũ kana citrus canker. Na Pyracop ti ĩkũnawa isungwanĩ ve voka. Nĩkũnawa kĩtũngũũnĩ. No ũkũne Pyracop mbokanĩ kovisi, ũsiĩĩe ũla ũwau wĩtawa black rot, na nĩsiĩĩaa soft rot, na nĩsiĩĩaa ũla ũwau nĩw'aa mwĩw'ĩte ĩtumbi, kana fusarium wilt na bacterial wilt ĩnyanyanĩ. Na nĩsiĩĩaa fusarium wilt ndũlũnĩ ĩla yĩtawa pilipili hoho. Tũsyoke yu ĩla ĩkũlyo yaku nũndũ nĩyona nĩ ta yo ya mwiso. Ĩĩ. Nũndũ masaa vaa nĩ ta maendie mũno. Wambĩa tũtunda twamina ũform. Nĩtũkee ũtw'ĩka yellow na tũtĩtĩka. Yu nĩendaa kũelesya mũĩmi frankly nĩkĩ kĩtumi kĩĩ kĩtĩkaa, kĩkĩkaa. Kĩndũ kya mbee, aĩmi amwe, na nĩmũũndekea, nũndũ nĩenda ũneena ũw'o ũmũnthĩ. Ĩĩ, tũitavany'a ũw'o twaĩlye. Vaa tũitavany'a ũw'o. Ĩĩ. Aĩmi aingĩ mokaa makewa ĩ, nũndũ mũtĩ ũyũ waku wĩenda umye ĩlaa na mĩtũkĩ, osa hormone ũvuve ũla mũtĩ. Ũla mũtĩ ũtumya malaa maingĩ vyũ. Nĩwĩsĩ we ũlasimĩthya ĩla yĩtawa gun point kumya malaa. Na yu ũtũ ũla ũndũ ũvuva hormone waumya malaa maingĩ, ndiwe waĩlĩte kũũnenga lĩu mwingĩ. O ũndũ ũlasimĩthisye kumya ĩlaa at gun point, now'o waĩle kũũnenga lĩu at gun point. Nĩwona yu? Ĩĩ. Kwoou vethaa vailyo, nutrition ya mũtĩ yĩthaa yĩ important mũno mũno, magnesium na zinc na boron na potassium. Syĩndũ isu itĩthaa syaĩle kũlaka mũtĩnĩ kana kũkosekana mũtĩnĩ ũũ waku ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩlaa. Nĩwaĩle kũiprovide ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩlaa. Na nĩwaĩle kũhakikisha mũtĩ waku nĩwaumya ĩlaa yĩla yĩanĩĩe. Ti kũlasimĩthya mũtĩ umye ĩlaa yingĩ, na ũilea kũũnenga nutrition ya kũtosha ũkwatĩĩe ĩlaa kyaũ. Yĩu. Ve kĩndũ kĩtawa natural abscission, kana mũtĩ ũkethukĩĩsya ũkew'a nĩ lĩu ũla wĩ mũthanganĩ nĩ kĩasi kĩna. Kwoou malaa monthe numisye ndĩme nthĩinĩ. O nayo ngitĩ yasyaa tũkitĩ kenda yambaa ũvasama kamwe. Yĩolange. Na ndyaĩle mũilalamĩka. Yo mũtĩ, mũtĩ naw'o nũmanyaa ĩla waku. Mũtĩ nũmanyaa ĩla waku excess. Na mũno mũno nĩ yĩĩ aĩmi mekũtũmĩa hormones sya kũlasimĩthya mũtĩ kumya ĩlaa. Mũtĩ ũsu, hormone yĩregulateaa mũtĩ atĩ waĩle kumya ĩlaa kĩasi kĩna. Ĩĩ. Waĩle kumya ĩlaa yingĩ. Na yu mũtĩ ũsu ũtĩthukĩĩsya ũtĩw'a waku ĩlaa yingĩ na tũmalaa twingĩ twatw'ĩka ĩtunda. Kwoou nĩwaĩle kwĩka mĩtĩ yaku ũkamanage nesa ũkethĩa ĩlaa ĩla yaumw'a, mũtĩ ũsu nũtonya kũmaintain. Na nĩvo twaisye, eka mbaa. Mbaa nĩũtuma tũtunda tũtw'ĩka yellow. Mbaa. Kwoou naũnenga Azocon nũndũ wa kyaũ? Mbaa 10 mils. Na naũnenga Calcibora ĩũprovidie nutrients ila syĩkwendeka ĩvindanĩ yĩu ya ĩlaa, katunda kau kaikeka ata? Kaiketĩke. Ĩndĩ ve kĩndũ kĩmwe ngwendaa ngũtavye ndĩmina. Ketha mũtĩ waku umĩtye wenze wa imbya na ũũ wenze wĩ na ĩlaa. Wenze wa imbya wĩ na ĩlaa, ĩlaa yĩu nĩyĩtĩkaa nĩkwĩtha wenze ũũ wa imbya ũisapoti ĩtunda kana ũikwatĩĩa ĩtunda. Nĩwangwatya yu? Wĩnamba kũũma. Wĩnamba kũũma. Yu waneena nesa nĩwasoma akili yakwa vau. Ĩĩ. Kũũmĩa nĩvo nĩyũkĩte. Ve foliar nĩtamũkie tũtambĩĩa yĩtawa Grow Speed. NPK ratio ya Grow Speed nĩ 25-25-20. Yĩthaa yĩũlũ, nĩyo ĩtũmĩkaa kũũmĩĩsya wenze. Ũũ wĩna tũlaa tũũ, no kana malaa asu maikeka ata? Maiketĩke. Kwoou woona mũtĩ waku nĩwavulany'a ĩlaa na wenze wa imbya, nũũnidi ũkũna foliar ĩsu nĩkwĩtwa Grow Speed. Ũũmĩĩsye wenze ũsu. Wĩthĩe nĩwakomaa ĩlaa yĩu yĩkeka ata? Yĩketĩke. Yĩketĩke. Kwoou nĩkyo kĩtumi naũnenga Grow Speed, ketha wenze waku umĩte na ĩlaa, ũũmĩĩsye kyaũ? Wenze. Kwoou foliar yaku ya wenze nĩ Grow Speed. 20 mils kwa 20 liters. Nayo foliar ĩla nĩ provide nutrient mbingĩ kwa vamwe, foliar ĩĩ nĩyo yaũnenge ĩlaa na ĩtunda nutrient mbingĩ kwa vamwe yĩtwa Calcibora. No kana wĩthĩe wĩ sure mũtĩ ũũ wakwa nĩnaũnenga lĩu ũla ũkwendeka, tũkondu tũũ tũikasenzi kana vatingwa lĩu watw'o twambĩĩe kwĩtĩka, kana mũtĩ ũũ ũikasenzi ũtĩna lĩu wĩanĩte wambĩĩe kwĩtĩka. Nĩwona? Nayo ndawa ya mbaa ndĩkũ yĩtawa Azocon. Kwoou wĩ na ndawa isu ilĩ. Ĩĩ. Foliar ilĩ. Wĩna Grow Speed na wĩna Calcibora na wĩna Azocon. Na mũtĩ waku ndũnalasimĩthya na hormone kumya ĩlaa yingĩ piũ excess. Nĩkwĩa wĩtha wĩ sure kana kwa kweli mũtaalamu wa Growmate, ũla nĩ senior agronomist Jeremia Kawai, nĩwaũtethya na ndeto syĩ lũkwata, na ĩtunda yĩĩ yaku nũkũĩkwatĩĩa. Ĩĩ. Ũketha wĩna ĩkũlyo yĩngĩ nĩ ũngũlya ngasũngĩa. Aya, ĩkũlyo. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ve mũĩmi ũkuĩte mbemba, na syumwa ilĩ syũkĩte mbemba isu syĩtha ineana, na itũsumbũawa mũno nĩ kĩinyũ. Either nĩ kĩinyũ kya kawaida kana fall armyworm. Gromate, mwĩna ũsũngĩo wa kĩinyũ mbembanĩ? Eka ngũtavye ũndũ mũtangasi ũũ. Nyie nĩona nĩtokee ũsoma akili yakwa. Ĩkũlyo yĩu nĩyo yĩ mũtwe kwakwa. Aya, tũsũngĩe. Yu kĩinyũ kya mbemba. Kĩndũ kya mbee, kĩinyũ kya mbemba kĩvotawa nĩ ndawa ĩla yĩna concentration ya ĩũlũ ya sumu wa ũmina kĩinyũ. Ve ndawa ya kĩw'ũ, ndawa liquid, ti ya mũtu. Ve ndawa ya kĩw'ũ, nĩ liquid, ĩthimawa 5 mils kwa 20 liters. Yĩtawa Ema, Emagard, Ema. Nũndũ molecule ĩla yĩ nthĩnĩ nĩ emamectin benzoate ya 57. Ndawa yĩĩtwa Emagard. Emagard, Emagard ya Gromate. Ĩĩ. Nĩkwatya amwaitũ aingĩ me syana syĩtawa na ata aingĩ me syana syĩtawa Ema. Ĩĩ. Kwoou lilikana Emagard. Nenge Ema. Nenge Emagard. Ĩla ya Gromate. Ĩĩ. Ngamine kĩinyũ kya mbemba. Na kĩinyũ kya ndawa ĩsu yĩtawa Emagard, no yo ĩminaa kala kalimũ. Kala kalimũ kaĩsaa ĩkovisi kĩsungi, kĩla mũkĩtaa kĩsungi. Kwoou, Ema, Emagard, nũkũlwa, we mwaitũ no ũmwe, na wĩna mwĩĩtu wĩtawa Ema. Emagard, Emagard, 5 mils kwa 20 liters, no ĩvulana na sticker wa Polysil. Emagard, Ema, na nĩ ya kĩw'ũ, ti ya mũtu. Yĩna concentration ya ĩũlũ vyũ kũvĩta ndawa ila syonthe syĩ soko. Emagard, Emagard nĩyo ndawa ya kĩinyũ kya mbemba na kĩinyũ kyonthe wene mũũndanĩ. Emagard, 5 mils kwa 20 liters. Nĩ ndawa ya kĩinyũ kya mbemba ya kambuni ũkwĩtwa Gromate. Emagard, Emagard, Emagard. 5 mils kwa 20 liters. Na yĩ makamithio yu, na yĩ vayo FSI, na yĩ kũũya kwa Sandra, na yĩ County Agrovet, na yĩ Kibwezi Pharmacy. Na yĩ vaaya kwa Joini Uteni, na Josamu ena yo na Grace Agrovet. Na Makongo, nĩusũisye ĩngĩ ĩyo round three. Kwoou ĩ, tũyĩthĩana mĩtandaonĩ, ndĩtawa Jeremia Kawai. Ũsembete mũno. Nĩnyie ngũnenga mwana twamina kũstethya mũĩmi. Ĩĩ. Nĩ mũĩmi mũnana wa wĩ maĩ nana vaa Kĩthungo Mbooni. Na kĩla ĩvinda yonthe twakomana mbĩa, Roba na iwe atwavisye ngewa ya ũĩmi. E wambĩie tuta, tũkamina ata ĩnananĩ? Nenda ũtũtũngĩlĩĩle ĩngĩ. Mũĩmi wa ĩnana nũndũ ũsu wĩ thĩna ũla mũnene ũmathĩnĩtye. Kalimũ kau emina ata kwĩsĩla products sya Gromate? Yu kĩndũ kya mbee, kĩndũ kya mbee, nĩenda mũĩmi ambe kũelewa ĩ technicality ya kalimũ kaa ketawa tuta. Eka kwamba ũmanye ndawa nĩ yĩva, ta kũkaelewa. Kalimũ kaa inya wake nĩ kĩmbalutya. Na inya wake kĩmbalutya kĩĩ kyũkaa wĩoo, kana syũa ĩtĩthũaa, kana kwakya tene. Kwoou, kũkũna ndawa ya kalimũ kaa ũwae, kũtĩthaa nekw'o solution, ũteesĩ wĩkũna saa siana. Ndawa ĩno ya tuta waĩle ũkũna kwakya tene vyũ, no kana ũminane na kĩinyũ na kĩmbalutya. Na kĩmbalutya. Kana ũkakũna kasyũa kaithũa vaaya. Na wenda ũmanya kalimũ kekwĩtwa tuta na kĩmbalutya kyu kyũkaa wĩoo, eteela kwatuka wĩoo, osa tosi na ũithi mũũndanĩ. Na ũithi ũkũnĩthye vu mũũndanĩ, na ũisisya ũndũ ũkwona syĩmbalutya syũlũkĩte. Isu syĩtawa tuta moths, kana syĩmbalutya ila isyaa kyaũ, matumbĩ makalĩka kyaũ, kalimũ kau. Kalimũ kau. Isu nĩsyo syĩtawa tuta moths. Na nĩsyo challenge kĩla kĩnene vyũ. Nĩkĩ? Ũkũnaa ndawa ya tuta ũkoaa kalimũ. Na kyu kĩmbalutya nĩkĩendie starehe. Kwatuka kĩũka ũkyo kĩlekye ĩtumbĩ na kĩtĩkata, kĩtĩthi. Kwoou ndawa ĩno ngũnengie yĩtawa time curb. Nĩyo wĩkaa timing nayo. Ũkamina kalimũ nũndũ yĩna indoxacarb ya concentration ya ĩũlũ mũno ya 140. Time curb. Ũkamina kalimũ. Na yĩna thiamethoxam ya concentration ya ĩũlũ mũno ya 200. Ya ũmina kaembalutya kau. Kwoou time curb nĩyo ya ũmina kalimũ kau ketawa tuta. Na actually, mũĩmi ũsu wa kũya Kĩthungo, no ũtavya akakwĩa kana kalimũ kau aĩmi aingĩ maketaa Kĩthungo. Ketawa? Ketawa Kĩthungo, yes. On a serious note, kalimũ kau ketawa tuta, amwe maketaa Kĩthungo. Nĩkĩ? Kathungasya ĩtunda na katenge navu nthĩnĩ. Nĩsĩ syĩmũ nĩ tofauti. Ve bollworm, Na ve caterpillars. Nĩwaelewa? Ve bollworm na ve caterpillar. Yu, ve kĩimũ kĩtaya ĩtunda kĩkalika nthĩnĩ kĩkathelekelya. Kyendaa mũũnda ũla ĩtina ũtiwe nza. Na ve kĩngĩ kĩlikaa ĩtundanĩ na kĩkengema. Yu kwengema yu kũthungya ku nĩkyo kwatumie kalĩma kaa ketawa tuta ketwa kĩthungo. Nũndũ kathungasya ĩtunda yĩu kakathiũũka vu nthĩnĩ na katile na ene nzĩa ku nthĩnĩ. Ene. Yu kalĩma kau ketawa kĩthungo nĩko kakũnawa time curve. Lakini ve kĩimũ kĩngĩ kĩtawa bollworm. Kĩtonaa o ĩtunda yĩima na kĩtumba kĩthithu. Kĩtĩsa kwĩtĩkĩla kĩvingie vaaya nthĩnĩ. O nakyo kyu bado ũkũnaa o time curve. Lakini fall armyworm nĩyo ĩkũnawa Emagard. Nyendaa mũĩmi wĩthĩe nĩwatofautisha syĩndũ ii. Na ve kĩngĩ kĩtawa ngitĩ, kana orange dog caterpillar, kĩĩsaa matũ ma masungwa. Kyu nakyo kĩkũnawa time curve. Nĩkyo wĩwie tũtambĩĩa interview. Ĩĩ. Nambĩĩe na time curve ta ndawa ya vata mũno kwa mũĩmi mũũndanĩ. Nĩkĩ? Yĩwaĩte mĩdudu mingĩ vyũ. Soft bodied, ĩla yĩna hard body, ĩla yĩna hard exoskeleton, kana ĩkole yũmũ ta yĩla ya ũtwaa mota ya andũ ma mota. Ĩĩ. Time curve nĩminĩte mĩdudu yĩva ĩsu yonthe. Kwoou mũĩmi amina ũmanya Emagard, ĩsu ya kĩw'ũ Emagard, nĩ ya kĩimũ kĩĩ kya mbemba na kya ĩkovisi. Nayo time curve nĩ ya tũmĩdudu tũũ tũngĩ tw'onthe. Mũĩmi ndaketha na challenge. Nũndũ nĩwamanya yu ĩno ĩkakũnawa vaa stage ĩna, nayo ĩno ĩkakũnawa vaa stage ĩna. Nũkwona yu? Ĩĩ. Wandavya ĩndĩ yu. Yu nĩ kana tũminũkĩlĩlye, enda tũtũngĩlĩĩle ĩngĩ o kwa ũkuvĩ vyũ, ndawa ila mwĩ nasyo Gromate, na ĩndĩ ũiminũkĩlĩlya, ũitavya ndawa isu itonya ũkwatĩkana va, na mũĩmi wĩva na ĩkũlyo atonya ũkũvikĩa ata? Nĩenda nambĩĩe na mũĩmi wĩva na ĩkũlyo atonya ũmbikĩa ũũ, nĩenda ũnengane namba yakwa ya simũ. Na namba ĩyo yakwa ya simũ ĩkũnawa 24/7. Ĩno vatĩthaa kwasya mũtaalamu atonya ĩthaa akomie. Nyie ndikomaa. Ona wai mũũndanĩ ũmulĩka syĩmbaluto isu wasiona. Nĩmulĩkaa ne simũ, nĩmulĩkaa ne simũ no kana wĩthĩe wakũna no nene vaa. Ĩĩ. Nyie saa ila ndosa simũ no yu nĩ vaa studio. Mavinda ala angĩ onthe nĩthaa nzũngĩte makũlyo ma mũĩmi, ĩĩ, na nosete simũ yake ũtukũ na mũthenya. Kwoou namba yakwa ya wĩa ya ovisi, ĩno ĩtũtũmawa kĩndũ. Ala mwendaa ũndũmĩa nthembo, ndũtũma nambanĩ ĩno. Ĩno nĩ ya wĩa ya ovisi. Kũna simũ saa syonthe, tũma message, kana ũndũmĩe visa kwa WhatsApp, nĩsisye, ngũsũngĩe kĩla kĩũya mũũndanĩ kwaku. Nĩ 0708 821 926, kana 0708 821 926. Ĩsu nĩ namba ya wĩa, na ũkũnaa saa syonthe, ngosa, ngaũsũngĩa. Aya, ndawa sitũ wĩsyĩthĩa va? Ethwa wĩ Matuu, Plum yĩ vau Matuu. Na nduka ila ingĩ syĩ Matuu, nĩwosa ndawa sitũ. Ethwa wĩ Kitui, Makamithi Kitui, Snow Kitui, Snow Agrovet, na Kĩthimani Agrovet. Kwanza Kĩthimani Agrovet yasitokeie ndawa sya Gromase tene mũno, na ndĩsĩ asomethetw'e nũ mũtumĩa ũsu enda vitii. Na ndiĩ ndivika na mwe nĩtawa Gromate, ambĩa ndawa sya Gromate, no ndawa syĩ tene. Ĩĩ. Kĩthimani Agrovet, kũya Kitui syĩvo. Ethwa wĩ mwondo wa Mombasa, Coast Farm Care, nĩw'o syĩtũla kaũnta. Ethwa wĩ mwondo wa Kibwezi, Sandra Agrovet, County Agrovet, na Kibwezi Farmers. Ethwa wĩ Makĩndũ, aĩmi ma Makĩndũ, ve Kima Agrovet, ve Excel, na ve Kilimo, na ve Divine. Vau Makĩndũ. Asu nĩmekũnewa ndawa sya Gromate. Woka Masimba, ve mũtumĩa wĩvu wĩtawa Wayside Agrovet. Ya Ngolovanĩ. Wayside Agrovet. Nĩwosa ndawa sya Gromate. Walika na vau utĩnĩ nĩwĩthĩa Join Agrovet. Waya kwa Kasũni. Mũtumĩa ũsu ethĩie ndawa sya Gromate tene mũno, nĩwamanyie ũseo wasyo. Waendee Mali, enda vu Makamithi, kana Kima, kana Galilii, kana Baraka, kana vau Mũoonĩ, wose ndawa sya Gromate. Sultani, enda vu Kima Agrovet. Wathi Matiliku, osa vu kwa Fanaka. Matiliku Fanaka Agrovet. Osa vau ya Wakulima Agrovet. Wathi Kalamba, Tazama Agrovet na Modern Agrovet mena ndawa sya Gromate. Waenda mwondo wa Nziũ. Eden Agrovet, Tazama Agrovet, mena ndawa ii. Walika Wote, wĩthĩe Makongo Agrovet, Sandra Agrovet, wĩthĩe Makamithi Agrovet, wĩthĩe Grace Agrovet, wĩthĩe Gracious Land Agrovet, na any other agrovet. Etha wĩ Ilovi, ya Nairobi. Wĩsĩ andũ aingĩ monaa Ilovi kũkũtaĩmawa. Ĩkũĩmawa na yu maendee na ũthoa mbeũ menũkĩte nũndũ ĩkwie. Ve ĩla yĩtawa Solace Culture na Kitchen Garden Ilovi, isu mategemeaa na peri-urban farming. Ilovi, Kenya Uwezo, Kenya Farmers, mena ndawa ii sya Growmate. Kũũya Kitengela enda Alliance, wose ndawa sya Growmate. Na ũisisya Lukenya vaa Athi River, wose ndawa sya Growmate Kenya Limited. Haya, nĩendaa nĩelesye kwa ũkuvĩ. Ĩĩ. Etha nũndũ wavanda mũmea waku, osa ndawa ĩno kwĩtwa Time Carb, pulany'a na, Time Carb nĩ ya mũdudu, pulany'a nao Azocon nĩ ya mbaa, na ũyĩkĩa foliar wa Grow Speed kwa mũtĩ ũla ũkwenda kwĩana na mĩtũkĩ. Ndũkolwe nĩ kwĩkĩa sticker ya Polysil. Ketha mũtĩ waku nũndũ wavika ĩlaanĩ, ũtũmĩe spirometer nũndũ wa ũmina na thrips na kasoli. Wĩkĩe Calcibora ta foliar ya ũsukuma ĩla ĩtw'ĩke ĩtunda na kwambĩĩa kũea ĩtunda. Ũyĩkĩa Azocon ĩsu ya mbaa. Na ndũkaemwe nĩ ĩkĩa sticker wa Polysil. Ketha wĩ na ĩtunda, na ĩtunda yaku wenda wĩthe yĩ mũyo na yĩ ĩnene, wĩtũmĩa foliar wa Okinawa foliar. Ala maasyaa mũĩmĩte tikitiki na nĩyĩkũa mwondo wa nthĩ, lilikana ĩkosete calcium na yĩkwatĩkana kwa ndawa ĩno kwĩtwa foliar, kwĩtwa Calcibora. Na namba yakwa ya simũ ĩnaũnengane wĩthĩe, no kana wĩthĩe nũtonya ũconsult. Ketha nũĩmĩte masungwa na nthana nĩyaemie, nthana kana ndũng'ũ, wĩtũmĩa Pyracop. Na yu, by the way, ũseo wa Pyracop nĩ kyaũ? Nĩkwĩtha Pyracop yĩna mbaka kala ka package kanini ka 50 mils. Kaa ka package kanini ka 50 mils, kwa mũĩmi maybe ũnĩkwasya nyie nĩenda ũvaka o mũtĩ wĩva ũmwe. Ve ka package kanini ka 50 mils. Na kwanza nĩneewie ndukanĩ waũa lita 10 sya nini, sya Pyracop. Unapatiwa ka 50 mils. Wĩnewa kau? Ĩĩ, wĩnewa kau, no, tewa, kau nĩ kaũthiĩ ũvaka mĩtĩ ĩla ĩna thĩna. Ĩĩ, kwoou nĩkwona kwĩna tũ promotion kũu ndukanĩ. Ĩĩ. Wendaa ũketetea ta mũndũ ũkethĩa. Ĩĩ. Nĩwetetea, na iwe mwĩsĩ kwĩtetea. Kwanza na mwoka mũndanĩ mũteteaa mũno. Ĩĩ. Ĩsu nĩ Pyracop ya nthana na ndũng'ũ. Nĩvulany'e na Polysil sticker saa syonthe. Tũvikĩtye maũndũ vau, nĩw'a ta neeyĩka. Asante. Aya. Asante, Jeremiah Kawai, nũndũ wa ũka na ũndũ wa ĩũlũ wa ndawa ila mbai sya kũseũvya mĩũnda yitũ kuma Growmate Kenya. Na ĩndĩ ethĩwa wĩna ĩkũlyo, no ũkũne kana ũkaneenany'a nake nambanĩ ĩsu yĩ nthĩnĩ wa screen yaku, ĩla nĩ 0708 8821926, 0708 821926. Wakũna namba ĩsu kana watũma SMS kana kwĩsĩla WhatsApp, wĩthĩe ũineenany'a na Jeremiah akwĩa no ũkũne visa thĩna ũla wĩ naw'o mũũndanĩ, ũkatũma mũtũmĩa kwĩsĩla WhatsApp, na nũnũũvikĩĩa na ũkũtetheesya. Na ĩndĩ ethĩwa pengine ndũnakwatya masyĩtwa ma ndawa isu, wathi Agrovet, asya wenda ndawa ya Growmate, na ũyĩelesya ĩndĩ thĩna ũla wĩ naw'o, na nũũnewa ndawa ĩsu, ũivikĩĩa kwaĩlya ũĩmi waku. Na ĩndĩ nĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩana naitũ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Tinda nesa.